Tere kallid televaatajad. Homme on meil vahelduva pilvistusega ilm. Lääne ja loodetuul, mida on oodata. See on... neli kuni kaheksa meetrit sekundis. Saartel võib isegi oodata kuni 10 meetrit sekundis. Öösel on sooja kuni miinus 4 kraadi. Loodame, et ilm paraneb. Üldiselt on olukord stabiilne. Võib loota soojenemist. Ja kallid kalameed, ärge järvele minge, jää ei ole veel peale tulnud.